Shalom adik-adik, kita sangat bersyukur kepada Tuhan karena kita masih diberi kesempatan sehingga hari ini untuk terus hidup melayani Dia. Hari ini kita akan belajar tentang Deborah dan Barak mengalahkan orang Kanaan. Di dalam pelajaran ini kita akan belajar mengenai Deborah yang merupakan seorang hakim dan nabiah di kawasan pergunungan yang diperuntukkan bagi suku Efraim. Pada masa itu Raja Yabin, orang Kanaan itu bersama panglimanya Sisera telah mengeksploitasi umat Israel selama 20 tahun. Deborah telah memanggil Barak, seorang pemimpin dari suku Naftali, untuk mengalahkan Sisera dan angkatan tenteranya. Di kawasan pergunungan Efraim, di antara kota-kota Rama dan Betel, ada sebatang pokok tua yang tinggi dikenali sebagai pokok kurma Deborah. Kenapa Rama yang datang melawat tempat itu? Karena pokok kurma itu menjadi satu tempat pengadilan. Allah telah memberi seorang pemimpin kepada umat Israel, yaitu seorang perempuan bernama Deborah, istri kepada Lapidot. Allah memberi pengertian kepada Deborah supaya dia boleh menasihati umat Israel dengan masalah yang mereka hadapi. Dia juga boleh bernubuat dalam nama Tuhan. Orang ramai datang kepada pokok kurma Deborah, di mana dia menasihati dan mengadili. Pada masa itu, Yabin, seorang raja Kanaan yang tinggal di sebelah utara di kota Hazor, menindas umat Israel. Sewaktu penaklukan di kawasan utara, Yosua telah memusnahkan kota itu, tetapi suku Naftali yang tinggal di kawasan itu telah membenarkan Yabin untuk membangun semula kota itu. Mereka sangat takut kepada Raja Yabin dan panglimanya Sisera. Raja Yabin mempunyai 900 buah rata besi. Dia bukan sahaja mengawal dan menindas suku Naftali, tetapi juga kawasan Zebulun dan Isakar. Pendidasannya ini yang dibenci itu berterusan selama 20 tahun. Allah membenarkan perkara ini terjadi sebab umat Israel telah melupakan Allah serta menyembah dewa-dewa bangsa kafir di sekeliling mereka. Deborah sering duduk di bawah pokok kurma, memohon kepada Allah supaya mengasihani umat Israel. Allah mendengar doa Deborah. Umat Israel sendiri mula berseru untuk meminta pertolongan daripada Allah. Tuhan mendengar doa mereka dan bersedia memberikan bantuan. Pada suatu hari, Tuhan Allah berfirman kepada Deborah, "Aku sudah memilih Barak, seorang pemimpin suku Naftali dari kota Kedesh. Aku akan memberi dia kemenangan ke atas Yabin dan Sisera." Kemudian setelah Deborah menerima firman Allah, Deborah menghantar utusan ke Kedesh untuk memanggil Barak. "Marilah datang segera berjumpa aku ada sesuatu yang sangat penting untuk disampaikan kepadamu." Beberapa hari kemudian, Barak menemui Deborah. Dia menyapanya dengan penuh hormat dan berkata, "Aku sudah datang, mengapa engkau memanggil aku?" Kata Deborah, "Duduklah dan dengarlah apa yang Tuhan sudah berfirman kepadaku." Tuhan Allah berfirman, "Majulah, bergeraklah menuju Gunung Tabor dengan membawa bersamamu 10.000 orang Naftali dan suku Zebulon. Aku akan menggerakkan Sisera, panglima tentera Yabin dengan segala rata dan bala tenteranya ke arah sungai Kison, dan aku akan menyerahkan dia ke dalam tanganmu." Selepas mendengar firman Allah, Barak duduk dan berpikir tentang apa yang telah Allah firmankan. Dia merasa gembira karena Allah akan menolong mereka. Tetapi pada masa yang sama, dia berpikir tentang Sisera dan angkatan tenteranya yang mempunyai rata besi. Lalu Barak berkata kepada Deborah, "Jika engkau pergi bersama-sama, aku akan pergi. Tetapi jika engkau tidak bersama-sama, aku tidak akan pergi." Deborah memandang Barak dan berkata, "Baiklah, aku turut. Namun begitu, dalam perjalanan ini kelak, penghormatan bukan milikmu, tetapi bagi perempuan yang ke dalam tangannya Tuhan akan menyerahkan Sisera." Maka Deborah bangun berdiri dan bersiap sedia. Dia pergi bersama-sama Barak ke kampung halaman Barak di Kedesh. Di sana Barak mengumpulkan 10.000 orang lelaki dari suku Naftali dan Zebulon.
Kemudian Deborah merangka rancangan Allah kepada mereka. Pahlawan suku Naftali dan Zebulon, Allah telah mendengar seruan kita dan akan membebaskan kita dari cengkaman orang Kanaan. Janganlah takut kepada Sisera dan angkatan tenteranya serta ratanya, tetapi takutlah akan Tuhan karena Dia telah menjanjikan, aku akan menggerakkan Sisera panglima tentera Yabin dengan segala rata dan bala tenteranya ke arah sungai Kison dan aku akan menyerahkan dia ke dalam tanganmu. Apabila mereka mendengar firman Allah yang disampaikan melalui Deborah, orang dari suku Naftali dan Zebulon mula menjadi sangat berani. Bukankah Tuhan telah menolong nenek moyang mereka dahulu? Dia pasti akan menolong mereka sekarang. Mereka benar-benar mempercayai janji Allah. Mereka akan mengalahkan Sisera. Pada malam itu mereka mengikuti Deborah dan Barak ke Gunung Tabor. Dari puncak gunung itu, mereka boleh melihat semua yang berlaku di bawah gunung. Sisera telah pun tahu bahwa Barak dan tenteranya berada di puncak gunung Tabor. Dia hanya tertawa dan berkata, nampaknya mereka sangat berani, tetapi aku berkuasa ke atas mereka selama 20 tahun. Apa yang mereka pikirkan mereka dapat lakukan untuk melawan aku? Tentera mereka tidak tahu berperang. Lagi pula aku mempunyai 900 rata besi. Bersedialah sekarang, panggil semua tenteraku untuk berkumpul, kita akan pergi ke sungai Kison. Kita akan mengalahkan suku-suku Naftali dan Zebulon di sana. Sisera tidak tahu bahwa orang Israel menderita kekalahan karena mereka tidak taat kepada Allah. Tetapi sekarang Allah akan berperang untuk mereka, karena mereka sudah bertaubat dan kembali kepadanya. Dari puncak gunung Tabor, Deborah dan Barak melihat Sisera maju ke arah sungai Kison dengan latanya yang menggerunkan. Deborah segera memberitahu Barak, bersiaplah karena hari ini Tuhan akan menyerahkan Sisera ke dalam tanganmu. Dia telah mengumpan Sisera supaya pergi ke sungai Kison seperti yang dia beritahu aku sebelum ini. Dengan berani Barak turun dari gunung Tabor bersama dengan 10.000 orang tenteranya. Pada masa yang sama, Allah membingungkan tentera Sisera dan rata mereka. Sisera melompat dari ratanya lalu melarikan diri dengan berjalan kaki. Apabila tentera Kanaan itu melihat panglima mereka sudah meninggalkan mereka, mereka kehilangan semangat untuk berperang. Mereka tidak lagi melawan Barak dan tenteranya, tetapi melarikan diri seperti panglima mereka. Barak dan tenteranya dari suku Naftali dan Zebulon hanya perlu mengejar mereka dan membunuh mereka, supaya tiada seorang pun yang dibiarkan hidup pada hari itu. Itulah yang dilakukan oleh Allah. Tuhan menepati janjinya kepada Barak melalui Deborah. Apakah yang terjadi kepada Sisera, panglima yang berani itu? Dia tidak lagi bersama dengan tenteranya. Dia tidak dibunuh oleh pedang Barak. Sisera harus melarikan diri sejauh mungkin sehingga kehilangan seluruh tenaganya. Akhirnya dia sampai ke kemah seorang yang bernama Heber dan istrinya Yael. Sisera berasa lega karena Heber adalah seorang sahabat Raja Yabin. Tanpa rasa ragu-ragu, dia pergi ke kemah Heber. Yael, istri Heber, keluar menyambutnya dan berkata, masuklah dan berehat sebentar. Lalu Sisera masuk ke dalam kemah dan berbaring karena dia terlalu letih. Sisera berkata kepada Yael, tolong berikan aku sedikit air minum. Yael membuka kirbat kulitnya dan memberikan susu segar untuk Sisera minum. Kemudian Yael menyelimuti Sisera. Sebelum terlelap, Sisera berpesan, berdirilah di pintu kemah, sekiranya ada orang datang dan bertanya, jika ada sesiapa di sini, katakanlah tidak ada. Tetapi apakah yang dilakukan oleh Yael? Setelah Sisera tertidur, Yael mengambil sebuah tukul dan sebatang pasak kemah. Kemudian dengan senyap-senyap dia masuk ke dalam kemah dan membunuh Sisera. Yael berbuat demikian karena dia menyebelahi Barak dan Deborah. Apabila Barak yang telah mengalahkan semua tentera Sisera datang mencari panglima mereka, Yael berkata kepadanya, mari aku akan tunjukkan orang yang Tuhan cari. Dia membawa Barak masuk ke dalam kemah dan di sana Barak melihat Sisera sudah mati. Dia telah dibunuh oleh seorang perempuan sama seperti yang dinubuatkan oleh Deborah. Pada hari itu tentara Barak meneriakkan satu sorakan kemenangan ketika mereka kembali dari peperangan. Deborah yang sedang berdoa untuk mereka di puncak gunung Tabor mendengar sorakan mereka.
Hatinya penuh dengan puji-pujian karena dia dapat melihat segala yang terjadi sesuai dengan apa yang Tuhan janjikan. Kemudian dia dan Barak menulis sebuah lagu untuk kemenangan mereka. Di kemudian hari umat Israel mempelajari lagu itu dan dengan menyanyikannya mereka ingat kemenangan atas orang Kanaan yang Allah telah berikan kepada Deborah dan Barak. Demikianlah cerita tadi. Saya harap adik-adik dapat mengerti apa yang telah saya sampaikan tadi. Daripada cerita tuh kita tahu bahwa Allah mendengar seruan umatnya. Contoh dia di mana sewaktu si Deborah memohon kepada Allah supaya mengasihi umat Israel, dan pada masa itu juga umat Israel juga meminta pertolongan daripada Allah. Allah mendengar doa mereka dan bersedia memberikan bantuan. Selain itu kita dapat adik-adik juga dapat belajar bahwa kita harus tetap berani untuk menghadapi masalah tetapi dengan pertolongan Tuhan. Oke, itu saja. Dan untuk ayat hafalan pada hari ini ialah terdapat di dalam Hakim-Hakim 5 ayat 31b. Tetapi orang yang mengasihinya semoga bagaikan matahari terbit dalam kemegahannya. Oke, adik-adik, terima kasih.